Fretilin hakarak dezenvolve irrigasaun iha munisípiu Manatuto, halo sai estaleiru boot ida no dezenvolvimentu sei mai husi Manatuto. Sesta-feira, loron 12 fulan Maiu tinan ne'e, Fretilin kontinua halo kampaña eleitorál iha kampu futeból Manatuto Vila, munisípiu Manatuto. Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri dehan, irrigasaun iha Manatuto ne'e obra ba governu dahuluk nian. Tanba ne'e, governu vizibilizadu husi Fretilin sei halo Manatuto sai estaleiru boot ida. No dezenvolvimentu sei mai husi Manatuto ho kuadrus importante ne'ebé kompetente iha munisípiu ne'e, atu sai úniku, liga ho tasi feto no tasi mane. Obra ida ke marka iha istória Manatuto nian, maka irrigasaun iha Manatuto ne'e. Obra ne'e iha tempu primeiru governu nian. La iha tan balu ke bele marka. Agora daudaun, ho governu ida viabilizadu ho Fretilin, ho kuadrus Fretilin sira be ativu tebes, deputadu, koordenadór. Ita bele dehan, la kleur tan, Manatuto sai estaleiru boot ida, tan sei book loron estrada Manatuto oioin. Dezenvolvimentu sei mai Manatuto. I Manatuto iha kondisoens tomak para iha dezenvolvimentu. Iha kuadrus importantes, kompetentes. I Manatuto, munisípiu ida úniku ke liga tasi feto ba tasi mane. Signifika kada postu administrativu bele dezenvolve nia an para kompleta o dezenvolvimentu postu administrativu ida seluk. Husi tasi feto bele dezenvolve an para atu kompleta o tasi mane. Ne'e mak Manatuto. Liga tasi feto ho tasi mane. Partikularidade ba dezenvolvimentu iha zona leste no zona oeste, sei liga ho dezenvolvimentu koridór ida. No Manatuto sai sentru potensiál ne'ebé boot iha munisípiu refere. Ne'e fó vantajen ekonómika ida boot ba Manatuto. Signifika ke eixu ekonómiku ida ke atu mai husi fronteira ba to'o Tutual, ba to'o Ponta Leste, liuhusi Manatuto. Liuhusi tasi feto ka liuhusi tasi mane, liuhusi Manatuto. Ne'e partikularidade ida Manatuto nian. Manatuto nia oan sira sorte tebes. Iha partikularidade. Bainhira iha dezenvolvimentu iha zona leste, iha zona leste ou zona oeste, liga ho koridór de dezenvolvimentu ida-ne'e, Manatuto sai sentru. Potensialidade ida boot ba Manatuto. Maibé ita haree, tan saida mak ita ohin haree mudansa iha munisípiu hotu-hotu. Munisípiu hotu-hotu reklama mudansa. Reklama atu hahú prosesu foun ba dezenvolvimentu. Mas munisípiu hotu-hotu hakarak hakotu povu nia halerik. Husi munisípiu hotu-hotu. Komísiu polítiku iha Manatuto ne'e hala'o ho susesu, tanba hetan seguransa másimu husi Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Komandu Munisípiu Manatuto, no mós hetan supervizaun husi Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE. Husi Manatuto, reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.